Nongo kamini bumung tamongkha tam hinjak Jumia colony abo pararo khamani eba kami khaman koi bosor ongkhana agkhana man to prai 30-40 bosor ongjagan khnao amo ko hati bai e koromsara hati bai koi kilometer chol angkhana ma gai 6 kilometer ok khnauta angkai narok bubagrana hamjagai thangnayo chini 48 koromsara nemle poldang su sarno bodrima bisingtei norok je sanmani o lama bo phaipro abo it solim panse kri jen chungnu thanglang manta ge norok bono hamjagai bodrima pore tini oro pura black top hino ingka bono piece lama hino ta sangkai bises ke tabo piece lama pura soli tongka samong abon bagi norok chini mla sarno norok tam sana musuk non bukhane bisingtei hamza kata tawa ma khabai khobai no bono jing belai kana hamza ko tam bagai hinkai ka tui ma kalai hambai ya kharo gola tini chini sar poldang so kaisa mla mani bising tei jino lama rikha hinkai on bagai jing khagjang sukta agi hinkai omti rok khono maya buskango norok taibo bono logeri tongnai norok bubagrana busuk hamjak bono kaisi osuka hamja guni saimaya chini ohani sibuba kara hamjai sing mokol bai nukma bai sa hamko khnama bai sa hamja gai tong kai nukhai tong tai hamja bai